menibat king dayi da ring ari. Banal a palipi nang Aring David, karing sablang lalaki yang mepili, kasalpantayanan keyang pepakit, gia da ring pengaring lalaki, esposo nang Mariang indu mi, ikpat ala ingat ning mengabus, patriarkang mayap at mapamintu, San Jose, patron ning Santa Iglesia, ipanalangin mu ke sana. Kang Jesus a Ginu mi at koya, saupan mu kaming tupad king kaburian na. Pisyag ning anghel keya king paninap, makananu yang tutung makaganap king kaburian ning Dios a miglalang, ban mikabus ya ing meto sikluban, patulunan ming dalise pilubluban, ipaglualu mu ke ngan sana. Aluagi at talapagobra, manigapu at tururup ke ngan keka, San Jose, patron ning Santa Iglesia, ipanalangin mu ke sana. Kang Jesus a Ginu mi at koya, saupan mu kaming tupad king kaburian na. Kapaldanan at sikanan ding salunan, aske at salamin ning kapibabatan, king oras na ning kalikalikan, antabayanan mu kami ngan at kairan, patulunan ding masampat kamatayan, at king sulip ume mamakona, king siping yung banal a pamilya, kaulan at salubungan yu ngan sana. San Jose, patron ning Santa Iglesia, ipanalangin mu ke sana. Kang Jesus a Ginu mi at koya, saupan mu kaming tupad king kaburian na. San Jose, patron ning Santa Iglesia, ipanalangin mu ke sana. Kang Jesus a Ginu mi at koya, saupan mu kaming tupad king kaburian na. Saupan mu kaming tupad king